Ano prosím. Gdzie będziecie prezentować? Na Cintory. Hej, a co będziecie tam, hlavna przedstawicielka? Przyjacielka? Tam będziemy uprawować. Co chore idą. Aha, zasnuli. Ano zasnuli. Jaj, a tam gdzie mają make-up? Proszę? Make-up im No sprawicie? to Albo melir. to będziemy melir. Aha, a kudrlinki? Melir, czerwienia, żeby... Aha, chyba bodkowanie lepsze. Proszę. Proszę do mikrofonu rozprawajcie. Wiecie co? Salutę, Pan tele. dekan, zaraz. Pan dekanowi salamu. Do mikrofonu jeszcze dawajcie. Mamy mikrofony, że tu ma Marii. Mamy mikrofonu. Kapka powie na opak. Na opak powie. Jak macie disco. No, że tu nie gumiczka. Wiecie, Pan dekan. Pan dekan jest... Tu bercie pani, ma tu pani berce. No, ale przecież moich zabrali. To jest Tam ukradł, nie? nic nie sprawił, a za darmo. A jak to jest Ta to? trzeba dać znaczy. Witamy na Słowacko. Pani Mniszka. Dobry dzień. Dobry dzień. Jak to macie? Kamerujcie pan kameraman. Co macie? Pani Ale piosenkarka pan robo. dekan, ale... Powiedzcie mi, przecież moich jako druga zabrali głowę zby. Nie wiem, to co? Tak, nic nie sprawił. Tam mu to znikło z nas albo co? Nic ani nie znaczył. Prymat Marii. A nie okradony co? Nie, nic. Temat. A za darmo jeden halan taki niemotorny, bo nieuprawieni włosy, jak ja chodzi mały. Do mikrofonu Włosy mały jak ja chodzi, Dobra, a pani on cukrowa. zrobił się żałować, że jakoś kiedy zabrał nos, Do telewizji rozprawiajcie. Dobrą Do telewizji rozprawiajcie. zabrał kamerę, kiedy nie dochaniał, ale to nie jest prawda, ja tego nie dopuszczę, Jest to prawda. ja nie woli nikogo. A jest to prawda, że Boli. Ja powiem chore, powiem wszystko, co nam udało, A będziecie ja pan kandydować? kapłan. O, z wami. Pani Radiczowa. Ja idę do domu, zima mi jest. Nie, Polska nie jest ci zima, ciepło. A będziecie kandydować? Proszę, ano, na Koho? A Będziecie pracować w robi? proszę, Będziecie pracować w robi? nie ja, pan dekan będzie kopać robił. Pan, ja nie mogę. co spróbujecie? Ale, A jak będziemy w A co spróbujecie swoim woliczom pani Radiczowa? proszę, Co spróbujecie swoim woliczom jako... Spróbować. tak. bo to co nas... Ja nie spróbuję nic, wiecie, ale aby była praca, wszystko, aby była uczycielki, aby rzeczy były dobre, niezłe, aby... Ale proszę raz, nie, Pani Radiczowa. nie, ja będę limonadu, A to macie jedno ci limonada albo wodu. nie woda, limonada. Alkohol. Nie, alkohol. Ja nie chcę ani cucią, dajcie mi pasaj, szwaty, Jest to prawda, że cię przekonali infarkt? Ano, proszę, to mała porażku. Ale władcy wam na raz... Zima mi jest. A czy wreszcie